Ҫак эрнере Чӑваш Енре ҫанталӑк улшӑнсах тӑчӗ. Ҫавна пула ҫул-йӗр службин те, ҫуртсене пӑхса тӑракан предприятисен те, йӗрке хуралҫисен те ӗҫ хушӑнчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗслӗхрен прокуратура тирпейлӗхшӗн яваплӑ компанисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Патӑрьелте вара юр ӳкнипе балкон тӑрри ишӗлнӗ. Ку тата ытти пӑтӑрмахсем пирки Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Тӗп хулара ҫурран ҫӳрекенсене ҫӑмӑл пулман. Кӳлленчӗксенчен пӑрӑнмалла, шуса ӳкесрен те асӑрханмалла. Вырӑн-вырӑнпа чӑнах та питӗ пӑрлак. Вырӑнсемпе юрлӑ, шывлӑ вырӑнсем, ну, ҫулсем пур. Утма май пулать, но йывӑртарах кӑштах. Урайне ҫеҫ пӑхмалла мар. Инкек кӗтмен ҫӗртен йӑтӑнса анма та пултарать ҫурт тӑррисенчен. Ҫӗнӗ Шупашкарта кил картишӗсене юртан тата ҫурт тӑррисене пӑртан тасатманшӑн прокуратура административлӑ ӗҫсем пуҫарнӑ. Пурӗ ҫичӗ компание явап тыттарнӑ. Пӗлтӗр ӗҫе вӑраха янишӗн хулара пурӑнакансем пӗрре мар шуса ӳксе аманнӑ. Унсӑр пуҫне ҫынсен пурлӑхне те сиен кӳнӗ. Кӑҫал вара Патӑрьелте балкон тӑрри йӑтӑнса аннӑ. Ҫакна интернетри сӑнӳкерчӗксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Конструкци юр йывӑрӑшне чӑтайман, теҫҫӗ ҫынсем. Чӑваш Енре темиҫе кун кӑнтӑр циклонӗ хуҫаланчӗ. Юлашки хут кун пек ӑшӑ чӳк уйӑхӗнче пулнӑ. Синоптиксен сӑмахӗпе паянтан сивӗтмелле. Сывлӑш температури кӑнтӑрла та ҫӗрле те пӗр пек тӑрӗ. Пӗр градусран пуҫласа 11 градус таран сивӗ. Ҫил те кӑштах лӑпланӗ. Япӑх ҫанталӑк ҫук теҫҫӗ. Ҫак сӑмахсемпе республикӑра пурӑнакансем те килӗшеҫҫӗ. Урамра темле пулсан та лайӑххине тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫанталӑк каять. Ҫулталӑкра пӗрре пуҫ ӑшӑтни кӑҫал. Пӗрремӗш раз. А то обычно пулать, хоть халь юрпа выляма юрать. А, халь ҫав енче лайӑх. Да, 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 да. И хӗл мучи тума юрать. Ҫынсем хӑйсен пултарулӑхӗпе интернетра паллаштараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкар районӗнчи Шӑнкасра пурӑнакансем тӗлӗнмелле юр кӗлетке ӑсталанӑ. Унӑн ҫӳллӗшӗ тӑватӑ метра яхӑн. Тӗп хулара пурӑнакансем вара тӗрлӗ юмахри сӑнарсене калӑплаҫҫӗ. Канмалли кунсенче Чӑваш Ене сивӗ ҫитӗ, ҫавӑнпа та юр ҫума пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.